Pamiarsa Margi Provinsi Nuju Widangan Pariwisata Pantai Amet di Sebundutan Karangasem Kauningin, Usa. Sanika Aptiang Pikobat Inucap sida kebecikan Mangdangi Mangdengi rasa sedegdeg majeng krama lintangin. terbekul desabuntin Iade desa Suarwate Mosang margi saningubungang amed ke desa Seraya Inucap rusak sampun dawakalawe sekadi sani kepanggih ring ajeng Hotel Priiwirata akeh margi Sane bolong sani mejantan rikalalan Nning sabah sidengi embangan toyo Superwateng Wedarang margi Sani Inucap kepanggis lantang margi Ahmed nuju Seraya wewideangan Inucap pinagagenah perwisata favorit macjeng wisatawan hari Akeh wisatawan utama nyane mancanegara Rauka Amet tur ngelintangin Marki Inucap. Napi malih Amet dados binaka Silitunggil genah destinasi wisata, Sane mawesana ageng ring PAD Karangasem Rauh Saking Sektor Pariwisata. Motsahel antuk mecikang pikobet Inucap baiketan dani ngabtiang, mangde Marki Inucap nenten wantah katembel nyanging taler kabecikang samianu widangan nyane. Eka parananda balipos nguningayang.